jo, nini-ninita pe nai nembah ku Batu Galang gelah sehat-sehat. Itu konteks ersembah i bas kita kalak Karo si nai. E maka aku kuinget nge kitik-kitik nari pe, nini kami, orang tua nande, nggit kal erpangir ku lau. Jadi berekenna cibal-cibalen ku lau si debu-debu. Ya, enda konteks kalak Karo kepeken. Uga ersembah nai. Gelahna sehat-sehat. Nembah ku ingan si nianggap lit keramatna. Ibereken cibal-cibalen tanda pengataken bujur. E kalak Karo pe nai, kepeken enggo ietehna ngataken bujur, ercibal, sabap langa itandaina Dibata e. Bage kin pemahamenna, erdibataken Dibatana si itekina. E maka mereken si mehulina, persembahen man Dibata si ianggap mereken keselamaten. Nande, ia erbinaga nai nari, ipajak kaban jahe. Adi langganenna kalak Cina, tetap buah-buahan, gule-gulen, e si mehulina lalap. Adi kalak Cina ersembah ku pekongna, adi kalak Hindu ersembah ku dibatana, yang terbaik lalap iberekenna. Kari sinen uga ka kita, me bage? Jadi, enda ia ersembah lebe maka ipasu-pasu geluhna, pendahinna, keluargana, itu yang sudah terpatri. Bage kin nai bage, ya. Jadi uga kita ngidah kerna kecibal konteks ersembah enda i bas kegeluhen kalak Karo. E maka adina sipepayo i bas Perjanjian Lama, korban persembahan, enda kata persembahan e banyak yang menunjukkan jenis korban persembahan i bas kalak Israel. Jadi, enda si lit i bas Perjanjian Lama, kerna korban persembahan, persembahan yang dipersiapkan secara khusus sebagai ucapan syukur, permohonan pengampunan dosa, dan korban keselamatan. Jadi, lit telu intina kal i bas kalak Jahudi, ya, kerna persembahan enda, si telu enda me si melekat di orang Jahudi sebagai ucapan syukurnya, permohonan pengampunan dosanya, dan korban keselamatan, korban enggo bereken keselamatan, e maka ia nehken persembahan. Jadi telu poin enda i bas kalak Jahudi, ya. E maka lit lima jenis korbanna. Korban bakaran, korban sajian, korban keselamatan, korban dosa, dan korban kesalahan. Jadi si telu ndai intina, ya. Enda korban persembahan si niendesken man Dibata. Jadi korban persembahan enda berlaku, janah korban enda jadi inti situhuna persembahan. Enda banci sipepayo i bas Imamat, ya. Imamat 1 ras Imamat 6. Tangkas kal i je uga kerna persembahan. E maka, adi kerna persembahan perpuluhan pe nai pengubahenna, itu di intinya kita melihat kembali di kitab Imamat. Uga kin persembahan perpuluhan e lang, tangtangna nai persembahan perpuluhan e lit bas GBKP itu pro kontra luar biasa. Tapi perban lit teologisna, e maka sitetapken e sidalanken. Bage me ia kerna persembahan. Jadi korban bakaran dipersembahkan bersamaan sifatnya sebagai pemberian atau persembahan dari manusia kepada Allah. Jadi banci ia korban nazar, korban ucapan syukur, dan buah sulung. Persembahan kerja raninta. Ya, jadi enda me persembahan adi sinen pe i bas konteks Perjanjian Lama. Jadi korban keselamatan enda, di mana sebagian besar yang dikorbankan, ada juga yang dimakan oleh manusia. Banci sinen anak Eli, ya, Hofni ras Pinehas. Dia juga mengambil bagian yang si la kin sikerajangenna pe ipanna. Nah, hati-hati juga kita di situ, me bage, sebagai pendeta. Ndai khotbahta pagi-pagi ndai sangat luar biasa situhuna. Uga kita karakterta, kepemimpinenta banci jadi teladan i tengah-tengah perpulungen. Ya. E makana adi sinen lit ka korban penghapusan dosa, penebusan salah. Enda yang bersifat pendamaian. Pendamaian. Jadi adina ras Dibata pe lit persembahan guna pendamaian. Kadang-kadang kita nggak ada pendamaian. Nah, antara kita ras pertua diaken terjadi konflik, pertua diaken ras jemaat terjadi konflik, tidak ada pendamaian. I ja nge salah lepakna. Jadi enda me uga kita banci ngenen bas teologiana ersembah enda pe ada rupanya di situ pendamaian. Purpur sage i bas kalak Karo. Jadi tentuna arah si enda, dalam kitab Imamat persembahan dijelaskan sebagai rangkaian upacara yang saling terkait dan melengkapi. Lit tahapen-tahapenna i bas ersembah e. Jadi, tentuna arah si enda, seluruh persembahan dipusatkan dalam acara tunggal dan makna tunggal, yaitu pendamaian. Jadi, aku sebagai orang pastoral, adi sipidah kal bagenda, kadang-kadang di gereja kita sama-sama bernyanyi, "Mengampuni, mengampuni lebih sungguh." Tapi masih ada kita saling belum berdamai. Enda korban persembahan ndai bentuk perdamaian, mendamaikan. Jadi, uga kita saling berdamai. Jadi, sudah menjadi diri sendiri, sudah berdamai dengan diri sendiri. Enda inti khotbah dari renungan pagi kita i bas pagi-pagi ndai. Jadi, bagaimana kita benar-benar menjadi diri kita sendiri dalam nehken persembahan pe. E maka masuk kita ke bas Perjanjian Baru, jemaat mula-mula memahami bahwa persembahan, seluruh korban persembahan itu berakhir di dalam Yesus Kristus. Sebagai persembahan sulung, sebagai persembahan ipersembahken guna dirindu, guna diriku. Bas kita si pulung enda, apai kam nggit si ngelunasi utangku? Lalu, memang ngerana saja kita. Yesus, hanya Yesus yang berani. Tetelestai! Lunas utang dosandu, utang dosangku, lunas iban Tuhan. Hanya Yesus yang berani melunasi kerina. E maka, korban-korban persembahan ndai lanai lit sinen i bas Perjanjian Baru, i bas Perjanjian Lama, tapi bas kebaktin jemaat mula-mula pe ngerasken persembahan-persembahanna guna pelayanan-pelayanan Tuhan. Diberu-diberu, Maria Magdalena yang sungguh setia luar biasa melayani Yesus, itu memberikan rumahnya, memberikan hartanya untuk melayani Yesus, melayani Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen ras pelayanan. Jadi tentuna ras si enda, sinen jemaat mula-mula ndayaken kinibayakenna guna ipake radu ras. Janah Ananias ras Safira la ia jujur ndayaken tanehna, padahal itu adalah miliknya, tanehna. I bas la ia jujur, mate. Lit sekalak pendetata keras ia ngerana soal persembahan, nembeh ate kalak. Nembeh ate kalak. Padahal i bas kam, i bas ngerana kita kerna persembahan e, sebenarnya itu yang benar. Jadi, e maka uga kita harusnya sebagai sekalak pendeta, sebagai gembala, sebagai guru, dan sebagai pemimpin, kita harus berani berbicara kerna persembahan. Jadi, e maka enda idah kami ras kami pembinaan, maka salah satu materi kita adalah kerna teologia persembahan. Uga kita harusna nehken persembahan man Tuhan. Ya, i bas lit piga-piga poin situhuna adina sinen Yesus, ya. Orang kaya yang bodoh menolong jemaat untuk tidak bersandar kepada harta bendanya, tapi kepada pemilik, pengusaha atas hidup dan kehidupan sementara manusia. Kita hanya peminjam. Bajundu mejile, hartandu si lit, mobilndu si lit, itu hanya sementara. Tading kerina. 1 kali 2 meter ngenca enggo sikerajangenta, la lebih la kurang. Yesus tidak pernah kampanye mengatakan, "Pilih saya sebagai juru selamat." Tidak. Tapi karena pengikutnya luar biasa banyaknya, karena geluhna ernanam. Inget kalak kita pagi jadi pandita si luar biasa melayani, konsisten punya komitmen. E maka, uga kita banci berbuat yang terbaik i bas pelayananta. Bendahara yang tidak jujur, ya. Enda pe perumpaman si digambarken Yesus. Memahami bahwa harta dunia ini sangat penting, tapi tidak akan membawa tujuan kehidupan kita kepada kerajaan surga. Maka darami harta doni guna memperlengkapi kita ndatken harta surga. Termasuk kita pandita, la kita mbiar memberikan persembahan ucapan syukur kita. Sabap kai? Adi kita pe mbiar ertaktak kita i bas nehken persembahenta, apalagi jemaat kita. Setia dalam perkara kecil akan setia dalam perkara besar. Menunjukkan bahwa kebebasan dari Allah memberi sesuai kehendak-Nya, namun orang percaya menyambutnya dengan sikap yang sama, baik kecil maupun besar. La bali kerina pengalonta. La bali. Jadi adi kuinget mbarenda dahndu, tangtangna aku jadi pandita, 69.900 ngenca gaji. Buen gaji si kualoken arah bapangku nari, asangken arah Moderamen nari. Tapi la pernah kekurangen. La pernah kekurangen. E maka uga perayakenta, uga kita setia dalam perkara-perkara kecil, gelah ibereken Tuhan perkara si terbelinen. Orang kaya dan Lazarus yang miskin. Enda perumpaman kerna erta-erta si ituriken Jesus gelah tangkas man banta, uga erta surga si jadi perayakenta si tetap arah pelayanenta. Ya, janah genduari uga kita nehken persembahenta, ya. Memberi persembahan, tapi la reh ku gereja. Atau reh ku gereja, tapi la nehken persembahan. Kira-kira apai nge akapndu si pas? Apai pe la pas. Hah? Apai pe la pas. Apai pe la pas, engkai? Ya, realistis lah kalau buat alasan. Buat la pas ini ya. Iya, memang la pas. Si pas uga. Ku gereja maba persembahan. Yes, betul. Ya. Ku gereja ka nehken persembahan. Karena apa? Ini dilematis. Megati kal anggota perpulungen e, aku pe kusehken nge persembahanku. La ia ku gereja-gereja. Dan kita juga harus berani mengatakan, realistis kita, kai alasenndu? La kin pas ninta saja, la kap realistis e. Jadi, ini yang harus kita kembangkan juga, uga kita ersembah ras nehken persembahan e. Melala genduari gelah enggo nehken persembahan, meros. Persembahan e pe erlilinuh, la sipersiapken rumah nari. Sekai kin persembahenta? Bas Alkitab e enggo erga 10.000 ntah erga 20.000 kerina. Adi lit nehken persembahan enggo sipersiapken, si gesteng ia sipersembahken. Me perlu nge silakoken, aku lebe enggo kulakoken. E maka, lo tangko kalak teko, e maka bas Alkitab ah kuban, erga 20, erga adina, la lit erga 20, erga 10. Jadi, sebagai persembahan, ucapan syukur kita man Tuhan. La meros, mon lit ka kertas togel. Ya. Lit ka merigat persembahan e. Aku selama bas jemaat tu nambah reda dan lit ka perpulungen te. Ya, mungkin begitu pemahamannya. Langa tukarkenna ndai senna. E maka berekenna tamana harga 50.000. Dung kebaktian, ntah balik sen kuda ini. Sekai kin, ateku ndai harga 5.000 ngenca kolekteku, e maka ntah balik sen kuda harga 50.000 deh kubere nina. Nah, kita juga harus berani memberikan pemahaman man bana. sebagai ngawan ni perpulungenta, bahwa persembahen e dalam konotasi kita, persembahen e si kitik ngenca rusur, e maka piga ayat pe kita rende bas nehken persembahen e, rega 2000 dan kawan-kawan yang ngenca lalap persembahenta ras persembahen jematta. Lang adi pandita-pandita nda ergi kunen persembahenta e, 5000 ke bawah. Luar biasa kata ini bage. Ke atas. 5000 ke atas. Ya. Berarti konsentrasi dengan akan terima, ya. Ya, 5000 ke atas persembahenta. Jadi luar biasa kata. Artinya, kita perlu memahami. Lang erga 2000 kami dekam, sedih kape. Kita pe pandita, kolekteta 2000 ngenca. Ya, jadi uga kita nehken persembahan ndai man Tuhan. Berani kita mempersiapkannya. Labo erpalasken kai si lit i bas kita, e maka enggo semal. Lima pe mobilna, ras kalak perbinaga bulung gadung, bali persembahenna. Lit ntah lit bas perpulungen si bage? Lit. Seharusnya tidak. Mari hitung berkat-berkat Tuhan. Uga kita nehken persembahenta man Tuhan. Kita harus berani memberikan yang terbaik untuk Tuhan arah persembahenta. Lit peningkatan dari tahun ke tahun, e maka perlu sigargari berkat Tuhan. Perlu sigargari berkat Tuhan. Aku nehken persembahan perpuluhan, meningkat lalap persembahan perpuluhan kami. Karena kuhitung berkat Tuhan, labo aku lebih terpuruk, tidak. Tapi lebih diberkati oleh Tuhan. Maka wajarlah aku memberikan persembahan perpuluhanku man Tuhan. Persembahanku kutingkatkan. Jadi, enda me kita perlu muat bagin sebagai pendeta. Ya, adi aku tangtang mbarenda pindah ku jalan udara, jah persembahan perpuluhan si tinggina kal 50.000. Aku terbiasa mbarenda mereken persembahan perpuluhan i Bena Meriah, per bulan, 8 tahun si enggo lewat, kubereken persembahan perpuluhan kami 300.000. E maka kubereken persembahan kami, persembahan perpuluhan 300.000 ku Bena Meriah, reh nina pertua diakenku sungkunna, "Pandita, enda sada tahun?" "Tidak, ini 1 bulan," ningku. Perban aku memulai berani memberikan persembahan perpuluhanku 300.000 paksa si e, e maka enggo melala si mengikuti. Berarti kita harus menjadi teladan. Genduari, aku berani memberikan persembahan perpuluhanku 500.000, jemaatku enggo lit si nehken persembahan perpuluhanna 1 juta 1 bulan. Berarti kita harus berani. Jadi enda ia uga kita sebagai pendeta, ya. Pendeta pe la nehken perpuluhan. Jangan-jangan di antara kita pun ada tidak memberikan persembahan perpuluhan. Nah, labda kita menuduh, tapi introspeksi diri. Karena inilah kita berbicara hari ini, ya, bage. Ya. Jadi, janda miskin si mereken kerina si lit i bas ia, e nari kin ngenca. Tapi dia berani memberikan itu semua kepada Tuhan. Adi ikataken i bas tafsir ndu, buen kap persembahan janda miskin enda asangken persembahan kalak si bayak, tapi melala denga i bas ia. Jadi bagaimana kita memberi yang terbaik untuk Tuhan? La mbiar pernah si mehulina. Enda menantang kita kerina kata-kata si enda. Kerja rani ningen sangana mesera kegeluhen perpulungen. Enda pendeta si ngatakenca. Sedih hati ini mendengarnya. Pendeta pe la yakin akan karya Tuhan, akan berkat Tuhan. Kai ka kin persembahan-persembahan kerja rani e mesera akap perpulungen i bas masa Covid enda. Pendeta, coba bayangkan dulu, seorang pendeta mengatakan seperti itu. Ola kal min sempat kita membatasi Tuhan berkarya dalam hidup perpulungenta. Mungkin ini akan dijelaskan juga nanti oleh bendahara umum. Engkai maka di masa pandemi ini, Piga-piga klasis kam, si nai nari kepisit, banci lanai kepisit. E maka, la perlu kita mbiar ngerana kerna persembahan, nehken persembahan, kita garda terdepan. Nguda denga pe kam. E maka mantap kuakap kam, teman-teman kami, anak-anak kami, si baru denga itangkuhken. Kai komitmen kalak enda, pandita? Kami tek-tekan piga-piga pendeta si baru denga kami tangkuhken, gelah terdonatori kami sekalak tenaga dekase. Ini kan satu hal yang luar biasa. Semangat kap kita ini bage. Biar kita lalap. Desna tahi sedia, ya. Tapi ini kan bagian dari iman kita. Kan itu inti khotbah kita tadi. Bagaimana kita mengimani karya Tuhan erdahin i bas geluhta. La mbiar bere si mehulina. Adi aku kuinget ntah dosenndu denga mbarenda bersabda Pendeta Ruben Bangun. Ya, aku kuinget terpatri i bas otakku e sampai saat ini, si nikatakenna man bangku. Natalina, kalau kam jadi pendeta, nakku, adi perayakenndu pagi duit, jem cedana pelayanenndu e. E maka anti kal man bangku ngerana masalah kesejahteraanku, masalah keperlunku. Lebih baik aku ngerana masalah keperlunndu man kalak si deban, asangken keperlunku i bas pelayanan. E maka uga kita la meduit. Enda pe jadi perenungen kam man banta. Ntah ikut gia kam je, ertobatlah. Bas sanga lit peminjamen dari BRI. E melala kal kam pandita-pandita, kita pandita-pandita GBKP. Puluhan orang yang meminjam itu, kai si itukur? Handphone. Kai si itukur? Mobil. Rumah. Rumahta ja pe lit. Adi melayani denga kita bas GBKP enda, cukupken Tuhan, rumahta lit lalap. Amin. E maka ula perlu mbiar. E maka masa pandemi enda idahndu, enggo hubungi bank aku. Aku si hubungi bank. Uga nge enda pandita enda, enda lanai nggalar-nggalari utangna nina. Jadi ini, perayakenta la perlu genduari. Biar kal kita la mobil hebat, biar kal kita lenga lit rumahta. KPR genduari 5 tahun denga pelayanenndu enggo KPR kam. Lit e. Jadi seh kerina informasina man bangku. Jadi uga kita banci tetap, ya, la pedah kita merangap kal nandangi duit. Sebagai pendeta, idah kalak bahwa pelayanenta yang terbaik. E maka mari sikataken lebe man temanta kerina, kuberikan pelayanan the best. Ya, ini kan dulu kai the best, ya. The best di bawah kanan. Pelayanan yang terbaik, ya. Berikan pelayanan yang terbaik. Bas tengah-tengah kegeluhenta. Oke. Dibata si cukupken keperlun geluhta. Dibata si njamini. Aku sangat kuat sekali tentang Abraham ini, i bas ia nehken persembahan anakna. Bapa, i ja dage persembahan si nipersembahken kita man Tuhan, adi ranting ras rara muli, Dibata si masangkenca, nakku. E kuat kal terpatri bas aku, Dibata si masangkenca. Tidak perlu kita khawatir tentang karya Tuhan. E maka aku i bas pertotonku man Tuhan. Tuhan, pelayanenndu enggo kulakoken alu mehuli. La pernah aku ertaktak i bas ngelai Kam, Tuhan. Jaminndu masa depan anak-anakku, itu doaku sama Tuhan. Sabap kai nina Tuhan? Iberkati, ipasu-pasu kam i bas ndahiken dahin Tuhan. Bage pertotonku man Tuhan, enggo kulayani perpulungenndu, la pernah aku ertaktak melayani, la pernah kugejap latih. Jaminndu masa depan anak-anakku, Tuhan. Jadi kita juga harus berani. Tah la kin kutalangi tingkap-tingkap man bandu. Kita harus berani. Bagaimana kita menantang Tuhan di dalam perspektif iman kita, i bas pemere Dibata man banta. Pendeta dan persembahan. Lanai kita pang ngerana kerna persembahan man perpulungen. Ini yang kami lihat realita. E maka, i bas wari enda dipertegas kembali masalah persembahan e, gelah pang kita ngerana. Aku pengalamanku telu kali jadi ketua runggun, dua kali aku sebagai jemaat, sebagai pendeta jemaat, i bas lima runggun si kulayani. Ketika aku jadi ketua runggun, la aku nggit la menandatangani buku adi la kukoreksi. Harus kukoreksi lebe. Luar biasa. Adi kita mejelimet, sada periode aku jadi ketua runggun, si kuidah i je, sen ntah sengaja atau tidak i bas bendahara runggun nari, lebih 100 juta terselip. Iya. Jadi aku la nggit menandatangani, adi sebelum-sebelumna, enda laporanku nina bendahara, minta tanda tanganina. Aku la nggit, kukoreksi lebe. Kukoreksi lebe. Jadi enda ia bagaimana kita berani. E makana teladan i bas nehken persembahan perpuluhan, persembahan kerja rani ras si debanna. Melala jemaat enda, melala bendahara-bendahara runggun, melala kal kita genduari dahndu si adi si pepayo. Lit denga nge si potas, potong atas. Harus berani kita. Potong atas. Seharusna 60% e tading bas runggun, enggo ikira i je man pengkhotbah e pe arah durung-durung buatna. Arah dahin pelayanan e pe potong atas lebe. Harus kita berani. La cocok bage, la pas bage. Ipersiapken bendahara runggun lah bas amplop rumah nari. Si man pengkhotbah, si man pelayan kerina ibadah. Harus kita berani mengatakan itu. Sebab kai? Runggun tading 60% enda, enda buen sen runggun genduari. Melala nge runggun-runggun si galang enda, enggo miliar je sen. Jadi, enda ia si harus juga kita berani, ntah ja pe kam tempatken jemaat si kategori A, B, ntah C, kita harus berani mengatakan itu. Man perpulungenta, man pertua diakenta adi la pas. Peduli ras pang ngerana kerna persembahan. Suriangi perpulungenta, uga arusna kita nehken persembahan. Nen jemaat karismatik, sada lagu kal ngenca rende. Bapa, Engkau sungguh baik. Nirciren iluhne, Bapa, Engkau sungguh baik, dan dia rasakan bahwa Bapa sungguh baik. Persembahanna pe si galang-galangna kerina ku bas durung-durung. Kita lima ayat pe rende, persembahanta banci tetap 2000 dan kawan-kawan ngenca rusur bas. Enggo enam ayat rende. Cuma kisah kagel kita rende pe. Jadi persembahan e harus kita berani mengatakannya kepada jemaat, berikanlah persembahan yang terbaik untuk Tuhan.